ketanglo jo, sop suvetlo. Nang nang ya. Nang nang ya. Labang nang. Yo, don't worry. Chunu ma chunu. Melo. Hello family, good morning everyone and welcome back to my YouTube channel. So don't worry, tum mane di tumi arni kangsam ne dak onghem manja vangji mati di alam netum thengthe nangthon do mati di onghem saidu hem amat laso ahut pen. Labang ke dak onghem thengthe nangthonlo amat dak abang ke. Dak dokok lo amat. Mane sok arlu ayat ma hedi anparte ne bang damlo, ne bang kam ko ma dam nangkok le amat laphan abang ke. Bitekangkoklo amat pini ansi nangkangthumlo pini an ke. Pini an ke August 27 lo don marli atum ne atumi si bang he anparte pini abang ke lapu nangdunbom. Hala anparte non abang ke adap prangprang, adap prangprang non abang ke atime kan tangte non ke 5:30 ne dopo don marli atum. Pu anta hidi angse lo, anparte hidi dam pi alo. A few moments later. Non hidi le dapo lasi hidi le ro an sitame paklang ko don marli atum a video abang le kadokave sitame kecheng nangji nang lasi. Kadokave sitame bangso channel along kevang chenglang sitame subscribe tha de don marli atum lapen like tha, share tha, comment tha don marli atum kadokave sitame ke support sero ina. Senior ne ma hapu ke? Lang. Di le ko ya don marli atum ho la, ho la ne ya hidi abang. Kevang hedi yo, avelo senior ke. Inghan jo. Inghan nangthok olok kachinir so ta kalilo ho lapu. Ho lapu inglong inghan he ho lahai pasi nangkethok. Ya. Oh, lal mate hidi ke kelelo ho la ne ya. Finally guys, hidi ke nanglelo jo. Tang bera por mati di. Pini alo pangkang patang ni sitame pangkang papu yo fry po anparte. Abang ke morning sound lo ansi hem chedam pi alo don marli. Ko sender paklang tha. Wow. Ho pane kar tang. So family non abang ke lason mane hidi hidi akungkung ingram pi kan ya. Mala hidi akungkung pan nang pi alo lasi kadokave sitame nanglang dona. Lapu abang ke hem arso abang ke cameraman camera. Dopili pan lo lo sok ni ui he. Jo, pung le coba naik. Non abang ke, mane pamo korpi abang. Yo. Krimbon pen lang nangthon tha pu anparte. Langthon tha pu nangpak re ripin mati di amat rong so nangthon amat jo. Biscuit ta van pin don marli atum. Jo lang na tibuk ek talo nangthon ke. Biscuit chopo pulo non abang. Yo, don marli atum. Chibeng pet. Theu ke biscuit. Melo. Kesang ma biscuit cholo don marli atum thepi kan jo. Mai di an cholo dok na pulo. Amane to ada pram melo mati di bang 5 o'clock lo melo di. 5 minutes later. Non abang ke sang ya jat et pen hem arso han pai papan bo ko-an thek ma pu lang dona he. तो रुको जरा, सबर करो। Duk jom ya lo don marli atum ya ke pan he. Mane pansut, pansut iti ya. Are you comedy me? Lang ni ulit. Panpo jatpo lasi ako man sem paklang ko don marli atum lapen pini ke hem ta hem sitame dampo lahan nangkangthum pen pen mati di arnisi. Thengthe nangkethon pen vangji pen mane. Amat pini ansi ne nangkangthum thulo. Pini an ke 27 August ano don marli atum. Anparte pini abang ke longhong ta ponji pu alo chu a vlog along nangpaklang longhong ponji pu amat pon ongledet mati don marli atum. Mane pini abang ke ponvek pu alo lasi. Non abang ke ako pan thupo pu alo lasi a video abang le. Mane non lasi. Ke nanglang tha ne ke mam pan thu. Wow. Thekpik lo don marli atum lagi. Yo. Ham thek. Mam pan themo thek theman han. Yeah. Ta comments along than tha. मस्त जोक मारा। Than tha don marlitum de, la thek ma thek ma jongsi thek-o pulote hedi. La than tha me comment along pinon, pan thekpik an pe. Thekthe pulote thekthe pu comment along pinon. Family, non ke pan tanglap ya lalo, non abang ke pini kedam bo ya, ya, no, ya. Pan tanglaplo lapu, anbar de lapu, ya, dhap hadak along pan pedel he lapu. Bang pan laplo ho, pu an ni pu. Tang thailo anbar de non abang ke kedam bo ya, ne tame. Ter laplo ban hum se nang ter dun laplo ta. Acha video abang le nang langdun bom, skip kepin pen kecheng pen lang. Oi, lapen ne channel along subscribe kelang sitame subscribe ta don marlitum, netum channel along kadokave sitame family do-an support seroi nang ha. Jo, oh, tovar ta kalang la. La lang, lang hedi pamo korpi nangthon alang apot ahin chepondet po mane tovar along ansi ekeng checham pon thupo pulo. Mane inghan do mati di. Tovar along mana te ako ekeng checham pon jo lang ya, family ya. Inghan chinglu da la. Philong long na, sen. Na bo theklong ma theklongle yo. Bo 4C, anbar de la bai bo ki-ik ya. Ik si ya. Angri ave. Kelang nu he, hala bai alu. Ajoni ye. Api. Api. La lang mi oi. Lang nu, la ok la chunu oi ba. Anbar tu mama hem ke deko. La abang ke. Jermona girlfriend hem lagi, ongso Jermona girlfriend. Mama. Hon chepon do pulo Chulom pen an, Chulom a vlogs along hala vlog 65 along atum theklong thai po mati di, pon along ke la non mang chepon do pulo lang. Laba dress ta chesek la ni, chesek lang laba box ta ni. Come, come here. Come here. Pon do pulo non mang. Nah, anghota chonel le yo pakta. Chalo. Bar pulo family yo, la long pon tan ni. Oi, tirika. Mon mon nang cheka dun mo. Aning oi ong mon mon mon. Mon. Mo aphi nangji dun dai mon mon chepat the thago nang. Hem nam ho dun. Kong long dup dup dun la bai. Jadu aphi nang. Family, non abang ke hem nangli ajat-et pen non abang ke, lohong kan kit. Mane yo. Le. Yo lagi ajirpo han chano, nang jirpo lo chinine ma ha. Sala. Chup, yo. एकदम 2.5 किलो का हाथ है, एकदम एक बार boxing मारेगा sir. Jo. Lok na. Kali non ke dak lo dei, manja dori no dei. Dak lo non ke nai, do nangpo. Kalu susu lo. Intur chubi re, nya hala abang le ka. Bot jat pik lo la, nang kar te phe chin. Hem nangleng ajat-et lo, don wan, hem nang, hem nang ajat-et lo. Hulu, hulu, hulu. Dress ang dress sili nang ya, hem nang li. Non abang ke tang ajat-et lo, long hong ko kang ajat-et lo, dai. Ko kang ajat-et lo, anwar dun. Bangso channel along kevan cheng la atum sitame subscribe tha, share tha, like tha, comment tha lapen che-support serai nang don mar atum kadokave sitame, ya, ne sitame dress change lang lasi, non dress change pa ya pa lasi. Abang ke long hong da kok ajat-et lo dei. Long hong kok ajat-et pen je non abang do. Pi record ho don mar atum chiri mom na dolo. Manja along second hand nam don, pen choi tha don mar atum, ne hana choi nang. Yo, don. Family yo. 5 toka choi tha dak rak cha je second hand bojar. Manja bojar along. Friday arni hedi, 5 rupees achor tho amar. So churi ni abang ke. 2 toka. 2 toka ave tho don mar atum bisa se rem lo ni ta. Second hand along ko. Chalo nihan na choi nang do. 10 toka lo. Nihan na second hand along choi nang nangpidun pado nini. 50 rupiah. 50 rupiah thalang mesen je choi ke hem 50 hajar. Si, pini a-video ya don mar atum an lo kadokave sitame. So video ko kem video lang thor thor na skip kepin pen lapen. channel along subscribe kedang lote. Subscribe non. Subscribe non, share non, like non, comment non, number de. Pini video ke la-an lo, mo next video along chetong thu bom nang de ha. Tata, bye bye.